Leitung danga om mite in Pasian thu a thei uh diam? Leitung danga om mite in Pasian thu a thei uh diam? Hih dotna i et ciangin ah, thu nih om sa ing. Leitung danga om mite in Pasian thu a thei uh diam cihte, leitung danga om mi pawlkhat om. Thudongpa i ngaihsutna ah leitung danga om mi pawlkhat om cih hi pah hi. Tua UFO i cihte khawng hi lo diam aw. Kawlte in Juta cih pongmawkte om mate. In tua hi in ah, tuate om cih a lungsim sungah a tuatsa hi pah le kilawm. Tua ciangin ah tua Jutate, UFO tawh kisai a ci ni, tua mite, leitung danga mite in ah Pasian thu a thei uh diam? Pasian thu a thei uh diam? Pasian tawh a kizopna uh om kha diam cih dotna hi. Tua hi in, dena i gen mah bangin thudongpa ngaihsutna ah tua UFO i cihte om, tua khit ciangin tuate om ahih teh Pasian thu a thei uh diam cih ahi hi. In ahi zongin ah, dawn nading tawh kisai ah ama i ngaihsutna a om khin dan a tuat ahih ciang tua a om theih maimai nading thu, thu guk khawng genin tua khit ciangin ah, a om a um lo lamsangte a dingin ci ni, tua lampang pan zong thu guk khawng gen leng ut ing. In kei lian bangin ka hih a leh hih UFO pen a om dingin a um lo hi. Mite in a mu cih khawng a tuamtuam a kigen hangin ah, a um zo nai lo. Tua ka ahih manin ah a nununga thu guk teng pen kei upna lampang panin ah hong sung ding a, om a cite i ngaihsutna tawh kisai zong thu tampi tak bel om sam in cin tua tengah thu guk sung masa ding hi hang. Tua hi in a masa penpen in ah, hih leitung danga om mi i cihte, tuate pen a om takpi hiam, a om takpi lo hiam cih kithei lian lo hi. Bang hang hiam cih leh kuamah amau tawh kiho ngei lo. Kuamah phone kiset maw, ahih kei leh maitang kingat a kiho maw, ahih kei leh mun khat peuh ah kiho cih bang om ngei lo hi. Man sung khawngah tua dante ci-in ah min kivawhsak a, man a kizaih khawng a setpi uh tawh a vanleng uh ci mai ni, a vanleng dan uh man kizaih cih kha tuamtuam, a mel a tua ci thei ding cih a khawng a kisehna khawng om napi va mu taktak a kiho cih bang om nai lo hi. Tua hi in ah, ahi zong tua banga kimu taktak a kihona om lo i cih hang, a tuate om kei a ci pah bekbek zong bel i hi tuan kei hi. In thu nihna ah, a om phial uh leh zong, amau zong Pasian i bawlsa mah hi ding ahih manin ah, Pasian minthan nadinga Pasian in a bawl ahih manin, Pasian mah phatna, ahih kei leh Pasian tawh kizopna khat nei thei veve kha ding uh hi cih tua thu nihna gen nuam hang. Mihingte bek hi loin ganhingte nangawn zong Pasian i bawl ahih cianga ganhingte nangawn Pasian in a bawl ahih cianga ganhingte le Pasian a kizop theihna uh om. Ganhingte in Pasian kiang pan lamen, a nek a dawn ding nangawn uh Pasian kiang pana lamen cih Lai Siangtho in hong gen hi. Tua dan mahin Pasian i a bawlsa khempeuh ama tunga kinga ahih cianga, hih UFO te dan nam zong a om takpi ahih leh Pasian tung mah kinga ding uh a, ei theih bang ahi, ahih kei leh ei theih dan ahi khol kei leh zong amau Pasian a theihna dan khat uh, Pasian tawh a kizop theihna khat uh bel om kha thei ding hi cih thu nihna ah gen nuam hang. Thu thumna ah, pawlkhatte in ah Lai Siangtho in gen lopi, tua i cih om kenteh a ci bikbek zong om hi. Ahi zongin ah om ding a cite lampang pan etsak lehang, Lai Siangtho sungah om lo ahih teh om kenteh cih theih pah tentan om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen na khempeuh a kigenna hi lo hi. Lai Siangtho in i DNA hong gen dihdih lo hi. Lai Siangtho in ah thudang tampi hong gen dihdih lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in Jesu tawh i kipat theih nading, i nuntak theih nadinga i kisap teng hong pia ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah om loh hang hih UFO pen om thei lo ding cih, tua a lang a om ding hi, ahih kei om hi a cite lampang panin a ki-etsak thei veve hi cih tua gen nuam hang. Thu ngana ah, om uh ahih leh zong, Pasian i bawl mah hi ding, dena i genna tawh kizui in, Piancil a lian 1na bangah en lehang Pasian in ah a kipat cilin bangmah a om ma a, na a om ding a, na khempeuh a vek a bawl in, tua a bawlna ah hih i leitung lian bek hi loin ni kha aksi vantung na, hih vantung a om leitung dang khempeuh zong a vek a bawl ahih manin ah, om thei, Pasian i bawlna sungah om thei lo ding cih, tua tengah zong a hua lampang pan a pangte a dingin ah gen theih thu khat hi. Kolose a lian 1 a neu 16 le 17na en lehang, vantung le leitunga om, a kimu thei le a kimu thei lo, kumpi tokhomte ahi a, uknate ahi a, zaliatnate ahi a, thuneihnate ahi zongin, tua Topa, tua Tapa tungtawnin a kipiangsak ahi hi. Na khempeuh in ama tungtawn le ama adingin a kipiangsak ahi hi, ci hi. Tua hi in i muh theih tawh, i muh theih loh tawh, a tung lama, vantung lama omte hi a, hih lei laka om, ahih kei leh lei nuai a omte hi zongin, muh theih, muh theih loh a om khempeuh, Pasian in a bawl hi, Jesu Khazih tungtawna a bawl hi, ci-in tua tengah mu thei hi hang. Tua hi teh hih UFO te a om uh ahih leh zong Pasian in ah Jesu Khazih tungtawn mah a, a bawl hi ding hi, ci-in ah kimu thei hi. A gukna le a tawpna ah, Pasian pen a kiciangtan ngiat lo Pasian, a pilna la kiciangtan lo, a hih theihna la kiciangtan lo hi a. Tua a kiciangtan lo, amah a suakta lo mahmah pa in ah, ama suahtakna tawh, ama i kiciangtan lohna tawh, na pen a ut peuh bawl thei lua hi. Ei hong lah ciang pawlkhat om bek ding a, ei hong lah het loh zong i kim i pam ah hih leitung dang tuamtuam ah bel tampi tak bel om lo ding hi, cih a huam in ah kimu thei hi. In ahi zongin tua i gen thuguk teng i et ciangin ah, a om a cite i lak theih ding cih dan, ahih kei leh tua lamsang support na pian ahi sam hang, evidence taktak mate, kician taktak a lah theih ding bel a om hi tuan lo hi. Dena i gen, a masa i gen mah bangin ah, om hi, a citen zong la, a lah theih lian ding om tuan lo, kuamah tawh kiho cih bang zong om tuan lo, limtaka siangtaka kimu cih bang zong om tuan lo. Man dena i gen mah bang, man kizaihna tuamtuam, video kizaihna cih khawng a bel a tuamtuam, a mu a ci khawng a tuamtuam bel om ahi zongin ah, a kician takin ah tua bang kimu tuan lo. Tua ciangin nidangin ah ahih leh, tua i Mars tung khawng, ahih kei leh hih leitung tawh a kinai pen hih leitung dang khawngah kitung hi leh tua khawngah na na om lua unteh cih ngaihsutna kinei a. Ahi zongin tuhun ciangin ah hih leitung dang tuamtuam, mun nih mun thum ci ni, mun pawlkhat tung khin ta uh hi. Tua a tunnate lak vuah zong Mars bangah zong a tung khin uh hi a. Ahi hang nuntakna na na om lo ci ni, midangte a na om loh bek hi loin tua a leitang mahmah a test uh ciangun ah zong, nuntakna om lo hi mate. Hih tengah a kinungta lo, nuntakna zong om lo. Gentehna leitungah i leitangte a kitest hi leh hih leitang pen a hing hi, nuntakna om hi, tuate zong kinungta thei ding cih dana a gen thei uh hi a. Mars tawh kisai tua banga nuntakna om cih danin ah mu lo lai uh hi. Tua hi in nidangin ah hua khawng tung leng, hua khawng tung leng nuntakna dang na om inteh, midang na om inteh cih a kingaihsut hang, tu ciangciang a kitunna sunsun ah bel bangmah kimu tuan lo ahihna zong kimu thei hi. In a langkhat lam pang panin ah om kenteh cih upna a neite lam pang pan en in ah, kei bang zong ka upna tua ahih manin ah tua adingin thuguk hong sun beh nuam ing. Thu masa in ah bang hiam cih leh, Jesu Khazih mihing lim la a hong pai ngiatna, vantung pana leitungah mihing lim la in ah, tua cianga mihing hong piang in, hong khang in si, Pasian takpi vantung pana leitung hong kum cih pen i leitung, ahih kei leh ei mite pen a tuam pian zek mahmah hi hang a, Topa Jesu ngiat hong painate i hi a, midang ahih kei leh leitung dangte tawh kibang thei lo hi hang. Ei adingin ah gupkhiatna kisam, Pasian Jesu Khazih tawh kisut theih nading thu om, Pasian kiang tun theih nading thu om cihte a huamin i et toh ciangin ah, ei bek mah hi lehang kilawm ka sa hi. Tua ciangin ah thu nihna ah, den zong tawm khat, kam khat kam nih gen hangin ah, mihingte i tuam pianna, tua zong i et ciangin ah, ei pen a tuam pian taktak i hih zah khatin ei bek mah hi lehang kilawm ka sa hi. Piancil a lian 1na ah mi, Pasian in piansaknate i et ciangin ah, ni kha aksite vantung leitung ci-in, hih ei leitung bek hi loin ah, hih penglam huih khua khempeuh ah a om vantung, ni kha aksite a kipatna khempeuh a huamin ong gen hi. Tua teng khempeuh bawl ci, a bawl, bawl ci, bawl, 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 bawl ci, piangsak, thu pia in piangsak ziahziah, khuavak om hen, khuamial om hen cih banga piangsak ziahziah in, ahi zongin ah, mihing a bawl ding ciangin ah, ama lim le mel sunin ah mihing bawl ci tektek sese hi. Ama lim le mel sun ah mihing bawl. Tua hi cianga leitunga om mihing ding, leitunga teng ding mihing pen ama lim le mel suna bawl hi in, a mun dangah tua banga ama lim le mel suna bawl cih bang om tuak lo hi. A mun danga te a gen, a bawl teh ci ni, vantunga nate, ahih kei leh hih vantung, ni kha aksite a bawl ciang thu pia ziauziau ci hi. Tua a dang khempeuh pen tua thupiakna sungah kihel a, ahi zong leitungah mihingte ong bawl ciang ama lim le mel suna ong bawl ngiat ahih manin ah, ei pen a tuam pian hi a, leitung dangah midang om tuak lo zaw ngel hi cih tua zong hih tengah mu thei hi hang. Tua ciangin ah, Satan dawi pen, Satan ci ni Lucifer, vantungmi, seh thum suah seh khat Pasian langdo a ong om uh teh, ong kiat uh teh zong Pasian in vantung pan a hawlkhiat ciang zong leitung dangah pai lo ahi ve. Amau khem pen, amau khem ding pen, ai, amau sep ding pen zuau khem hi in, Pasian langdo hi in. Pasian langdo a a omna vua leitung dangah pai cih bang om lo in ah, Kilakna lian 12na i et ciangin ah, tua vantungmi seh thum suah seh khat, mate, vantung panin ah Pasian hong khiatsuk ciangin hih leitungah hong pai ngiat uh hi. Mun dangah pai lo hi. Mun dangah leitung midang khawng om le tuate kiang na pai ngel kha ding uh hi. In ei kiangah hong pai uh pen hong hamphat tuan uh maw? Ei Satan le a nungzuite a ngah dingah a hampha diak maw cih nop phial a om in, ahi zongin ah den a i gen, ei lo ngal midang om tuan lo, a khem theih ding uh midang om tuan lo ahih manin ah leitung mah hong pai. Vantung pana a kikhiatsuk teh leitung dang ai kei aksi dang mun dang a pai theih nading uh tam mahmah kha ding ci leng tuate pai lo in leitung hong pai sese. Mate, mihingte i tuam pianna, hih leitung bek mah nuntakna om a, ahih kei leh hih leitung bek mah a om mihingte i tuam pianna tua tengah kimuh beh thei lai hi. Tua ciangin ah, vantung mite mahmah zong Hebru lian 1 neu 14na gen mah bangin ah, mihingte a dinga, mihingte phattuamna zong a piang dinga Pasian hong sawlna a sepsak ci-in ah hong gen hi. In tua vantung mite vantung le ei leitung kikalah leitung dang tam mahmah kha ngel ding ci leh, midang tampi tak zong om hi leh tuate kiang khawng zong a pai uh kul kha mai ding. Ahi zong tuate kiang pai loin vantung pan leitungah hong pai in ah hong huh uh, ahih kei leh ei phattuam nading a na hong sepsak uh ahihna kimu thei hi. Den a i gen, a dawi mahmah zong hong vantung pan a kikhiat teh mun dangah bang kei in, mun dangah pai cih bang om lo, leitungah hong pai pah. Tua dan mah in vantung mite hong leitung hong pai ahih manin vantung Pasian tenna i cih phat dia tua vantung le hih leitung pen, a tuam tuak, a tuam pian zek, a kizom zek mah le hih leitung dan leitung dang pen om tuan het lo ding ahihna hih tengah mu thei hi hang. Thu thumna ah, Adam in mawhna a bawl ciangin ah, Adam mawhna hangin a hamsiatna hong tung a, tua hamsiatna pen leitung khempeuh, hih i leitang mate, hih leitung bek hi lo in ah, hih leitung dan ci ni, hih universe bup ah maw, hih penglam huih khua bup ah hamsiatna hong tung ahihna kimu thei hi. Tua pen Piancil a lian 3na ah hamsiatna hong tung a, tua hamsiatna Piancil a lian 3na ah bang koi teng taktak huam hiam cih, kitel khin lian khol lo hi napi, Rom a lian 8na a neu 18 pan i et ciangin ah, tua hamsiatna in ah hih ei leitung bek hi lo, Pasian i piansak khempeuh a vekin ah, sukha hi cih tua hong gen hi. In tua hi in hih leitunga Adam le Eva i mawhna in ah hih universe khempeuh sukha ahih leh, leitung danga om khawng mi om hi leh hehhuai mahmah dei ve. A thukhat pan gen kik lehang, leitung dangah ei dana mi khawng na na om hi leh, tuate bel a sukkhak nading thu om lo ve, hih ei leitunga mawhna hanga. Tua hi in, hih leitung dang khempeuh zong, tua ei leitungah hong kinga lel uh ci ni. Pasian le ei kikal a kizopna a tuam i cih zah khat a, hih leitunga siatna hangin ah zong hih Pasian tawh i kikal a om leitung khempeuh a veka sia zo, hamsiatna ngah zo ahihna kimu thei hi. Tua hi in tua hong kigupkhiat ni ding ngakin ah i vekin hih piansaksa, Pasian piansaksa khempeuh i vekin thum in tau in i om ngeingai hi ci hi. In a cih zah khatin ni khat ni ciangin ah hih vantung ahi zong, hih leitung, hih tua i penglam huih khua khempeuh a vekin tai keng mang ding a, van thak lei thak Pasian in hong pia ngiat ding ci hi. Bang hangin van thak le lei thak kisam hiam cih leh Adam mawhna in ah vantung leitung hih na khempeuh a veka hamsiat ngah ci mai ni, hamsiatna ngahsak ahih man hi. In leitung a midang om hi leh tua zahta kizelh theih nading, ahih kei leh tua zahta i thuneih theih nading, a kilawh theih nading thu om lo a, leitung a midang om loin ei kiang bek mi om a, ei kiang bek a mi om pen tungah a dang khempeuh kinga, a gamlat mahmah, a gol theih mahmah hang ahi khempeuh ei tungah kinga hi cih tua i phawk theih dingin gen nuam hang. A lina ah bang gen nuam hiam cih leh, tua tawmkhat i gen leitung, hih i leitung ngiat pen, hih ni kha aksi vantung na khempeuh i a center cih ciang a laizang lian a ci i hi kei a, ahi zong hih leitung pansanin a dang khempeuh kinga hi cih tua zong i phawk theih dingin ah gen nuam hi hang. Bang hangin ah tua ci thei i hi hiam cih leh Piancil a lian 1 neu 14na pan en suk lehang, Pasian in tua ni kha aksite a bawl in ah leitung a ding, leitung in khuavak a ngah nading, leitung in a phattuam nading cih hih leitung focus a, hih a dang na, ni kha aksite na, na dang khempeuh a bawl a na hi ahi ve. In vantung hoih mahmah en i en dingin hoih i sak ding. Ahih kei leh tua vantung hoih mahmah khuavak pana hong lutte, khuavak i ngahnate, tua khempeuh pen leitung a kinga, hoh ci ding hiam, leitung i phattuam nadinga Pasian in a bawl hi. Hua tengah ei danin ah huate leitung na na om hi leh tuate phattuam nading zong hi kha ngeingai ding, hawm kul ngeingai maw, bang hiam khat piang kha ding. Ahi zong tun hih leitung mah Pasian in hong focus ngiat. Tua ciangin a leitung ahi lo a dang khempeuh i hihna khempeuh zong leitung i phattuam nadinga Pasian in ah hong bawlsak a na hi ahih manin, midang bel leitung dangah om kei leh kilawm ka sa zaw hi. Tua ciangin ah, a ngana ah hun nunung ciang mahmah in ah zong a diakdiakin, laktoh khit teh ci ni, tua kum tul manna i cihcih Jesu Khazih ngiat Jerusalem ah hong mang ding. Pa Pasian ahih leh vantungah ci ni, om dinga, mang dinga, ahi zongin Jesu Khazih ngiat hong kumsuk in ah Jerusalem ah sikciang khut tawh leitung khempeuh uk ding ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua Jesu ngiat leitungah, Pa Pasian vantungah in, vantung le leitung tua banga a kizopsak bek uh hi lo in ah, hih tegel pen tuam pian ngiat. A lei hih leitung dan a leitung dang khawng na om hi leh, Pasian in a hawh nading maw cih bang, ahih kei leh Topa Jesu tuate kiang pai lo ding maw cih bang phial maw ka, mate dot, i dot nop thu tampi tak hong om tuak hi. Ahi zong Lai Siangtho i et teh vantung leitung hi ziau. Jesu ngiat in leitung hong uk ding ci lailai. Pasian takpi in ah leitungah hong uk ding hi ngiat ahih manin, hih leitung bel leitung dang tawh kibang het lo a tuam pian ngiat. Hih leitunga mite mah mi hi bek a tua lo, midang om kei zaw leh kilawm mahmah zaw hi cih hih tengah mu thei hi hang. A tawpna ah hih nate thu a theite in ah, aksite zong a si hi ci hi ve. Aksite zong sisi in ah, ahi zong a hong paina uh gamla lo mahmah i ci a, gentehna in ah light year a kici mate, a khuavak paina a teh uh, second khat a tai 185,000 bang manlang taka tai. Tua speed tawh hong tai aksite i tanna pawlkhat bang, leitungah tua khuavak hong tun nadinga kum 70, kum 80, a kum 100 a sawt om dan ahi ve. Tua hi cianga a khuavak hong pai khit, a huatang aksi na om khin a khuavak hong pai, ahi hang hong pai zawh kum 100 bang cianga en a khuavak mu pan. A aksi bang na si khin kei thei phial ding ci ve a gen uh teh. A hiang a khuavak hong pai khin, mate, tua pen hong pai pai hi in ah, gamla lua mahmah, setkan khat a tai 180,000, 500,000 bang a pai hang, ei kiang tun nading a kum za sim a, a sawt thei ci. Ahi zong bangbang hi leh, tua aksite zong si hi ci uh ahi ve, mipilte na gen uh teh. Aksite zong si, a si uh teh bei a, a khuavak uh om nawn lo, tha nei nawn lo uh. Tua ciang aksi dang zong om maw, ahih kei leh i muh ngei nai lo aksi pawlkhat in ah i gen. Gamla lua mahmah i cih a khuavak hong tung nai lo, a hiang hong tungtung pawlkhat zong om tuak hi. In i gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, second law of thermodynamics ci in ah, hih physics a sin ngeite in ah i sin i theih bang hiam cih leh, na khempeuh leitung in a hupna nei na khempeuh hup bek tham lo a, leitung tawh a kipaikan hih na object i cih, na i cih limlim pen a pian khit nak leh, a om khit nak leh, hoih lam ama thu a manawh cih bang hi lo in ah, hoih loh lam, sih lam, ahih kei leh hih zilzulna lam, tua lam manawh hi ci ngiat hi. A cih zah khat ah aksite zong si, ni khat ni teh ni zong bei ding, mial ding ci lai. Aksi zong, kha zong tua bang mial ding ci lai. Hih leitung mahmah zong a bei ding. Mihingte zong kisi, nuntakna nei khempeuh si, nuntakna nei lo i cih, mate, ni kha aksite nangawn si hi lai. Tua hi in second law of thermodynamic tawh kisai i et ciangin ah kisi lua mahmah in, tua sihna pen koi pana hong pai hiam cih leh, leitung dang pana hong pai hi loin, Adam kiang pana hong pai ahi hi. Ama hangin na khempeuh, mun khempeuh ah sihna a om ahi hi. Tua ahih manin ah leitung bek mah ah mi a om hi lehang kilawm zaw hi. Na khempeuh ei tungah kinga a, i mailam hun ding nangawn hih universe buppi i mailam hun ding nangawn hih leitungah ei mite tungah kinga ta zen hi. Sihna nangawn zong ei hanga piang ahi hi. Leitung dangte ah mi a om hi leh, hih thute pen tampi tak piang thei lo ding maw, ahih kei leh a pian theih leh zong taya lo ding maw cih bang, phial in ah, thu tampi tak om to ding hi. Tua ahih manin tua i gensa teng i et ciangin ah, tua UFO te mate, om kei a ci bekbek i hi tuan kei hi. Ahi zong kei mimal i upna lian bang a bel om in ah ka um kei hi. En tua ahih manin om lo ahih manin Pasian thu a thei uh diam cihte bel dawn kul nawn lo. A om uh ahih phial leh zong, amau Pasian in amau a deal dan a tuampi khat bel hi ngel in cin. Ahi zong Pasian i bawlsa mah hi ding ahih teh, lam khat teitei tawh Pasian minthan nading mah a om uh hi ding hi. Ahi zongin ah, a om uh leh zong ei leitunga hih mite hanga amau zong hamsiatna ngah ding uh ahih manin ah, a future uh ahih kei leh koici ding hiam cih thei ban nawn lo hi hang. In tua ciang tawh a kidawng hi mai ni in, hoih takin ah a phi dawnna piak theih sitset om loh hangin ah ngaihsut ding pawlkhat i sunga tuate ngaihsut in ah om in teh i cih leh zong i evidence ding maw, i tetti ding pawlkhat bel ngah beh huai in ka um hi. Om kei inteh i cih leh zong dena i gen thute hi zong thudang zong om peuhmah in cin, hoih takin ngaihsun in ah, Pasian hong itna, ei leltak Pasian in hong tuam it diakna, ei dan ahi lo, midang om het lo ding ahihna cihte ngaihsun in ah Pasian hong itnate tel semsem in i lungdam theih semsem ding tua a kiphawksak, a kihanthawn in i Topa'n thupha hong piaksak ta hen.